Ukwenjenje kukuvula ivenkile apha kwa my friend. Ibhele lihle lesabathu ugxala balibanzi usonini nanini usala koniwa waselenge. Sithi ngenani ke kuyo le venkile kwanto zonke kuchipu apha kwanto zonke. Njengoba sisitsho kuba namhlanje ngumvulo the 18th of January. Sebeyazi abantu bangomvulo bayabaleka beze apha evenkileni sibiza nina ke bantu. Namhlanje njengoba sithetha kuyo le venkile sikuthumela nakulena ilapha ngako wenu uyofumana khona izinto ezincedisa ukuba amaphupha lana ungawalibali. Sizabe sithetha ngaloo nto namhlanje. Asizuthi uba walityaliswa intoni, sizawuthi nje nazi izinto ezikuncedisa ukuthi amaphupha ungawashiyi ezingubeni. Into ebuswasho ke lesithetha ngayo zi-essential oils. Phambi koba singene ke endimeni sithi wena mntu ofikayo kweli khaya, subscribe mntanomhlo ube ngomnye wethu ukwenzela uba ungashiyekeli ngasemva. Ofe nale button ezawukwenza ukubana xa engena my friend kuthi kubonakala uba nantsi indoda enkulu nakuphele ungenile my friend. Sithi ke xa sowufikile apha evenkileni uzawufika khona amayeza ezichitho. Wena mntu othi nazi impethu, nazi izinto ziyandenza bhele, nazi izilwane ebusuku andilali ziyandifetya. Sikhona ke apha nakwena mntu othi ufuna into ba mawuhlonitshwe uthi xa ungena phakathi kwabantu kubonakala uba ya nanku engena ubhele. Abanye ke bafuna ezi zithi xa ungena kuthi rheqo umbilini ebantwini kuthi ubhalo gugu. Asizikhuthazi ke ezo zinjalo. Omnye uthi bhele nali ishishini ndiyalenza kodwa yeyi akubhiziniseki. Sithi masiwancedise ke ngokuba sifumana amayeza okuthandeka, amayeza entlahla. Kodwa we emphasize wena mntu ozileyo apha ekhaya sithi yonke into enamathamsanqa into ethi thandeka ihamba idibane noononyanya basekhaya, izihlwele abadala balele ukuthula. Ukuba sibashiya ngasemva sishiya yonke lento phamba sihamba nayo. Pheza ke bhele ubhele uthi nesibambelelo sikhona. Bakhona abantu abafuna ubamba abanye ubujikele kapha emabheleni naso isibambelelo uyasifumana, kodwa uyithela abantu ukubana isibambelelo asisetyenziswa ngumntu omnyama, omdaka, osithiweyo, ogqwalisekileyo, onesichitho. Gqitha ke bhele namhlanje sithetha ngaso esi siwasho ezi-essential oils ezimalunga nokubana ukhumbule amaphupha. Phayana ke esikolweni siyayincokola into ye-essential oils ukuthi yintoni i-essential oil, yohluka njani emayezeni. Asizuyiphinda ke wena mntu ukhe wayimamela le video ethetha ngeziwasho sincokole loo nto yazo iziwasho. Masingene ke kumaphupha phambi kokuba sithethe ngokuwalibala. Abantu abafundileyo bazawuthi amaphupha lana ane-stages. Amaphupha kukhona amaphupha nje uvuke ucinga lapati ubujayiva kuyo. Kubekho amaphupha oqondayo ukuba eli lintsokothile, eli awulazi binoba lithetha ntoni. Kubekho lamaphupha othi xa uvuka nje buvula amehlo nje nale liphupha liphambi kwakho. Uba buphuphe ubhele ukhumbule nempahla ebeyinxibile nemigca, ukuba ebenxiba iskipa esinemigca ukhumbula hayi behle lapha kukho umuntu lapha erayithi ekwesaceka kubekho into ebufla. Elo phupha ke kuthiwa liphupha efanele uba ulilandele kuba kaloku elo linjalo liyathetha. Kude kubekho la aziphindaphindayo. Nathi kaloku xa sithetha liye lithi xa liye lantsokotha iphupha ubona uba ye hayi andikwazi uyiva uba iyangaphi lena ke ngoku into yasephupheni. Uthi xa uvuke ekuseni uli-acknowledge eliphupha kuloo ndawo acknowledge kulo uthi andiliva abantu abadala, alicacanga, ndicela baze liphinde libuye. Then you end up with i-pattern ekubonisayo ukubana ahamba apha la maphupha. Nantsi le nto uba udibana nomntu ke okwazi watolika akwazi ukuthi noma nifu uyawalandela eli belisithi eli even though wena mntu waphuphayo ungakwazi watolika ubone ngathi izinto ezohlukileyo yinto enye le. Amaphupha ke
kubantu bethu, ingakumbi abantu ababonayo. Ayonto ekuthiwa kufuneka ulale omnye nje bayilapha emeetingini ukuthi sebesebe ubuthongo xa evukayo kuloo 3 seconds akubhalise liphupha uqonda uba liphupha lithathe iawari kodwa ngoku belisenzeka, kodwa lo mntu ebelele i-3 seconds. Amaphupha ke kubuninzi bethu yinto oyenza xa ulele. Ulala ke ngokwasesikolweni kune-stages ezintlanu. Ezi stages zenzeka kwii-phases ezimbini ngokwasesikolweni abantu abafunde i-psychology and a little bit of i-brain ke abantu abafunde o-neurology bazawuyazi ezi zinto. Kuthiwa ezi phases kukho into ekuthiwa ngu-non-rapid eye movement, amehlo avaleke mba, kubekho u-rapid eye movement. Zezo phases ziyi-2 kodwa ke zona ezi stages zokulala ziqala kulaa nto engu-drowsiness. Ubona uba tyhina ngubhele ngathi na udrowse ubhele uyozela umane zamla ku-stage 1. Kubekho le kuthiwa ngu-light sleep apho uzawufumana ububhele nje belele nje mhlawumbi ulele imehlo elinye lijongile elinye imehlo lilele. Kubekho le ngu-moderate to deep sleep apho uyabona uba elinye imehlo livaleke emva elinye lifutshane nalo ekubeni livaleke emva. Kubekho u-deep sleep ke apha kulapha ke kwesi stage apho nabantwana bezawuphoqa ngeefestire kodwa ke utatulele batsibe ngeefestire abangamantombazane baye emakhwenkweni, abangamakhwenkwe mhlawumbi umnye ubalekele uyotshaya intsangu aqombeke kulelo ekhaya. Then ke ngokubekho le nto kuthiwa ngu-dreaming, ngu-last stage ke apho abantu abenza oluphando ngokokulala bathi umntu uphupha xa deep sleep aphuphe. Uyayiqonda ke ngoku le nto yezi study ivele ingafani nale yethu apho umntu azawuthi nje bakuncokolwa nje simbona ingathi uhleli avula amehlo, hayibo tyhini yazi uba ndiphupha into ethile ayichaze kuthi hayibo ngo ngalo mzuzu uzibuze ke uba he laa nto yasesikolweni ezaa stage ezintlanu kumaxa ihambe yomaphi, kuba kaloku lo mntu khange abe nazo zonke ezaa stage uvele nje wangena straight ekuphupheni. Vele ichaze ke le nto ukubana thina bantu bamnyama nazo into zasesikolweni engathi khona apho sihambe khona singadibani ncam. Amaphupha ke xa sithetha ngawo yinto that is acknowledged. Zonke ii-cultures, whether you go to Chinese, Indians, Mexicans, black people, Europeans, amaphupha abalulekile. Even iinkolo, they will put some emphasis kwinto zamaphupha, whether is Islam, is Judaism, is Christianity. Andikho sure ke ngezi zinjengama-Mormon or Confucianism ezinjalo. I try to check andifumana nganto ibambekayo kuzo, kodwa ukuba kuthethwa ngale nkolo kuthiwa is more than 90% apha kweli lethu ilizwe, inkolo lena yasebukristini, baza kuxelela ukuthi into yamaphupha they started abefundisa ii-founding fathers zenkolo as early as the 5th century ukuyilandela le nto yamaphupha. Kwabantu abanjengo-Clement, abantu abanjengo-Augustine, abantu abanjengo-St. John Chrysostom, yabona ke abantu abafunde itheology bazawazi la magama. Ngamadoda ke lawo phayana ko-5th century ayesithi amaphupha lana abalulekile. Babekholela ukubana ngokuphupha you are connecting with umdali, ngokwenkolo ke yabo ubuKristu ukuthi you are connecting with uGod xa uphupha. Abanye bade babhilive ukubana ngophupha uyasondela nalapha kwii-angels. There is a fellow ke xa sigqamba ke izinto zale nkolo yobuKristu, there is a fellow ekuthiwa nguSenisius of Cyrene. Uyayibona mos into yakudala kwakuthiwa ubhele of Lenge, andiyanoba ilenge ngubhele yedwa na okhoyo. Laa ndoda yabhala incwadi nayo phaa kulaa 5th century ayisithi Dreams Take the Soul to the Superior Region, apho bekuthiwa xa uphupha uyaphuma kuwe in spirit, uhambe uye kwi-realm of the spirit where you interact with the angels. Bebeyibeka olo hlobo ke ide le ndoda ibhilive ukubana kufuneka xa ungumntu ube nento ebujenali apho uzawuthi qho xa uphuphile ubhale. I know bakhona abantu abayenzayo loo nto, umntu qho ephupha abhale. Ineway yamncedisa into yobana awalandele naye la maphupha akhe ukuba ithini na into yayo. Khona kwakula period ye-5th century
That period ke umuntu olandela inkolo yobuKristu is when they were still crafting le nkolo yobuKristu, they were still fighting nabanye abantu beyinyanzela ke le nkolo yabo bakuphethe bakuqhwabe xa ungayilandeli. They believed ukuthi amaphupha lana ohlulwa into two, bazawuthi akhona lamaphupha that come from God, kubekho lamaphupha kodwa come from devil. Amaphupha ke anje ngokulalana bebesithi lo maphupha come from devil. Sitsibe ke i-5th century wena mntu nomdla wamaphupha mhlawumbi uyaqonda make ndiyifunde lento yamaphupha nangokwencwadi zesikolo. There is an Austrian German, andanoba siqala ngothi German Austrian but is German wase-Austria, uyaziwa ke uSigmund Freud. Sigmund Freud is called the father of psychoanalysis. uSigmund Freud spent a lot of time efunda ngayo lento ekuthiwa liphupha, to a point apho ezenazo ezi theories as part of la psychoanalysis. He's got a theory ebizoba yi-activation synthesis theory. Kule theory kulapho athi amaphupha la zi-brain sparks, njengoba ubulele nje the brain is now processing the events of the day. Bade bathi ke of Sigmund Freud xa bethetha, sometimes amaphupha lana yinto where you resolve the problems, you escape the problem njalo. Thina ke ayikho njalo. Hamba ke wena uyomfunda uSigmund Freud uyive bayithini lento yakhe yasesikolweni, uzawuva nawe xa uyilandela ukuthi hayi Sigmund ayino ayiyo lena yethu. There's also another fellow called Carl Jung, naye he spent a lot of time efunda into yamaphupha. Apha kuthi thina singabantu abamnyama iphupha eli yintoni? Uzofumana siba asibhekelanga kulanto yapha kwi-5th century Christianity apho kusithiwa khona iphupha yindlela where the spirit iye iyo-communicate with the other spirits in the realm of the spirits. Ithetha loo nto nakuthi into yokuphupha. Ukuphupha njengoba kulaa nkolo yobuKristu kusithiwa you communicate with God and angels, nathi sithi xa uphupha kulapho udibana khona nezihlwele zakowenu, kulapho izihlwele zakokwenu zizothetha nawe khona, because izihlwele kuthiwa zizawuza ngethongo, side sizibize ukubana nazo ngamathongo, sithi le ndawo izihlwele kuyo lelamathongo. Ukuthonga ke xa beyichaza abantu bayohlula ukuthonga nokuphupha. Ukuphupha bazawudinga ulatyatyiwe kuba buyojayiva epatini xa ubuyayo ukusagqumza la mculo kaMandoza nkalakatha, ingqondo igcwele unkalakatha, kukuphupha oko. Kanti ukuthonga kukuvela neendaba, kukuza nezinto oqonda ubana lena into yi-message, lena into yi-information ekufanele uba ndiyilandele. Yiloo nto ke namhlanje njengoba sithetha ngawo amaphupha okanye amathongo, kubalulekile ukuba ungawalibali, because you'll end up losing information ibiza kukubeka endaweni. Phayana kulaa nkolo yobuKristu phaa phezulu kuzotsho ngoku nalena yethu into singabantu bamnyama siyakholelwa ukubana iphupha okanye ithongo xa siyithetha kakuhle liyakwazi ukukubonisa izinto ezizawukwenzeka nalapha phakathi kwekhaya. Kuthi xa kuzawubhubha umntu, xa kuzawugula umntu, xa kuzawukwenza isehlo esithile, uqonda uba besendiyibonile, noba mhlawumbi ke mntana omhle akho nto uzawuyenza ngaloo nto kodwa ubuyibonile. Bakhona abantu who are very gifted kuyo lento yokuthonga, umntu avuke nazo iindaba zenzeke, omnye athonga izinto ezizawukwenzeka. Kukhona abantu ke ekuthiwe bavalwa abangathuthuna naqhushalaza ncame, akavuki nawo. Omnye ade akholelwa ukuthi hayi mna ndayeka, akayekanga, it's only that akavuki nawo. Zininzi ke izizathu ezenza loo nto, zikhona ezi-biological, ezinto enjenge-depression, stress and so on, ukungalali. But ezazinto xa sesiyithethele ezantsi le nto singayikhwazi, ngokwasesikolweni kuzawuthiwa if you are depressed awuzuvuka nalo ithongo. Besithe thina ngokwayethu into, uyakwazi uba nje buhlela apha esitulweni useteksini, ihamba kamnandi iteksi, ugqamba kamnandi kweza potholes,
ucimele nje 3 seconds xa uvula amehlo uvuke nendaba uyibone ke le depression entoni ba ayincedisi ncam because kaloku akuthiwa xa udepressed awuzuvuka nalo ithongo. Sigqithe sithethe abantu bafuna ukwazi amathongo abo. There are Facebook pages zika-Facebook apho uzawuya khona ndiphuphe inyoka indileqa igreen, babhale ke baphendule bangaphendula abanyathukiso omnye, kanti kule page kuphendulwa abatheni. Ndizibuza uba inoba kuye lo mntu uthukisayo kukho abantu abaqeshiweyo na kule ndawo for uphendula, kuba kaloku abantu abafana naye abo baphendulwa kuba beyazi kanye ufuna baphendule bemxokisa. Bakhona ke abantu abenze some Facebook pages ezi-private, WhatsApp groups ezi-private, umuntu acharge imali for ukukutolikela. I know some groups apho nizawuba yile group of 20 people sibhatala ubani ngenyanga ukuba naxa ndiye ndavuka nethongo ndizawubuza phaa kulaa group andiphendule ngenyanga ndimfakele imali yakokwabo. Abuze omnye ke ngoku xa ndingakhange ndiphuphe ndithini ndisabhatala still, aphendule ophendulayo athi kaloku naxa une-insurance akuthiwa xa ungabhujelwanga kule nyanga uzayolanda imali yakho, okanye xa ungakhange usimoto for yolungisa, naxa ungayanga kwi-gym nje bune-subscription yasejimini awuthi ayikhandiye i-6 months awuyilanda imali yakho in case uphuphe. Masingayitsali ke sithethe ngayo lena into, kodwa sizawuyigqithisa into ethi le sizawuthetha ngayo yezi essential oils ezinceda ukuba nowakhumbule amathongo. Some people iziwasho azibancedi bantu abahle, mayithethwe inyani. Abo bafuna amayeza, akhona amayeza okuvula amathongo. Xa uphayana esikolweni kwaVusilanga siyancokola ngawo la mayeza. Nawo is not one group. Abanye abantu bazawubelieve ba mhlawumbi mabini mathathu la mayeza ayangawe, ayangemeko kuyo, including other things. Sometimes wena yakho into ekuvalileyo sisimnyama, eyakho into ekuvalileyo ngumgqwaliso, uvalwe ukuba ungaboni, uvalwe ngabantu abamdaka. Omnye umuntu uvalwe kuba enesisilwane, simblock ukuthi angakwazi ubona izinto. Abanye ke abantu bavalwe ngaba bantu abathakatayo. Xa uthakathwa phakathi kwekhaya izinto ziyantsokotha mntana omhle, mayithethwe inyani. Ubuthakathwa ekhaya ngomnye wee-members efamily uza kukuvalela ukuba ungazi uvuke nanto, because uzawuvuka uvuke naye ngenye imini. Akafuni loo nto. Into ke yovula amathongo, that's why ingeyonto ekuthiwa haya mbothatha iyeza elithile ufuthe. No. It depends kwimeko yakho mntu ndini. Siyayincokola ke phayana esikolweni kwaVusilanga. Wena mntu unomdla ke osijoyina esikolweni, i-registration form is still active until the 31st of January. Masigqithe ke sithethe ngazo ezi essential oils. Ndiyabona ixesha liyahamba ubhele uyadwaba. Ezi essential oils ke zintathu. Omnye umuntu uzawubuza uba yintoni i-essential oils ibhele. I-essential oils zii-oils bathi xa beyikhumsha bathi zii-volatile liquids. Yi-oil, masingayenza amagama akhumsha kakhulu, yi-liquid lena e-extractwa kuloo plant. Umzekelo xa kuthethwa ngelavender, lesizawuthetha ngayo, extractwa from ii-flowers zelavender through into ekuthiwa i-distillation. I-distillation bayayazi abantu laa nto yokuba xa ubilisa imbiza kuphume laa mphunga uhambe through some tube yogqitha kuloo ndawo izawucondense ihambe yodripisha seyingamanzi. I-distillation, abantu botywala ke bebrand bayayazi o-triple distillation. I-essential oil into enziwa ngolo hlobo, but not all of them zenziwa through distillation. Zikhona ezenziwa through infusion apho kuzawuextractwa i-oil ngenye i-oil. Asingeni kuloo nto ke mhlawumbi into esizayincokola deep ngenye imini. Sithetha ngezi essential oils zintathu namhlanje. Zininzi nezinye ezikwaziyo ukukuncedisa kule nto, but sithe xa sizifunda ezi essential oils safumanisa uba wena mntu othi amaphupha nawazi kamnandi ndawalibala, safumanisa ukuba ezi zintathu siyaziqalisa. Number 1, i-rose oil kanye i-rose essential oil. Xa uyofuna ke i-rose
ungenzi mistake yofumana i-rosemary lanto mosi idibana ne-parsley idibana ne-coriander izispice. Isispice. I-rose is a rose in English bathi is a rose. I-rose le plant inhle uyibona pha kwi-5 roses ihlabayo. Yiyo ke leyana i-rose linuka kamnandi yila oil yayo ke kude kube khona into engu-rose water esikhe sayincokola apha esisiwasho nayo i-rose water. I-rose ukuba uyilandele nalanto e-rose water ziyasondelana. I-rose njengoba ufuna ulala nje iyakuncedisa ukuthi ingqondo lena noko ibe buphumlarha ukuba ibidiniwe mhlawumbe ucinge kakhulu, iyakuncedisa uba urelaxe, iyakuncedisa uba ulale. We encourage ke wena muntu othi nobuthongo obu buyakubetha ukhe ufumane i-rose oil uyisebenzise. The second oil yi-sandalwood. I-sandalwood ke yinto ekudala yasetyenziswa ngamaNdiya. I-sandalwood yona is not extracted from i-oil, bathatha ndiphantsi uthi isiqobo, bathatha i-trunk okanye i-branch lo but abayo oil, ngumthi nje lo kuthathwa wona ungqushwe kuthathwe la powder yayo and then they distill it uku-extracta la essential oil. Iyamrelaxisa ke naye umntu uvuba ingqondo wami njengoba bendidiniwe is now relaxed. AmaNdiya ke beyisebenzisa i-sandalwood na for meditation. You remember that meditation into ekungenisa deep in concentration. Awukwazi umeditate ungubhele njengoba ndimeditata nje ndicinga iwari zam ndicinga yonke le ngxaki nayo. This is not meditation. Iphinde i-sandalwood yakuncedisa nokubana uthini ulale. A last oil esifuna uthetha ngayo yi-lavender. Abantu bayazi lavender, kwakukona la polish ye-lavender. I-lavender idumile ke nezprays. I-lavender you'll see it is a purplish flower. I-lavender is one oil ethandwayo particularly ngabantu abamhlophe for into ezininzi, including utsitsi apha phakathi kwekhaya, including kuyifaka nakuzo ezi zinto ze-perfume because babhiliva nabo ukuthi yabarelaxisa, iyenza imood ibe right. Apha ke kulena yethu into yamaphupha, i-lavender bathi ikuncedisa ukuba ulale, bathi you fall asleep fast and you stay asleep. Ungabi ngulobhela umane evuka ulale ayikhandi yochama udinwe kulala ikhandi yochama. Iphinde ipromote lento ukuthiwa yi-restful sleep, not le restless sleep ukabhele. Once ke uzifumane ezi oils, umbuzo ngoba ndizithini ke bhele ndizifumene nazi, you mix them. One thing esifuna ukuxelela yona, essential oil xa uyifumana uzayifumana ikwiibhotile. It's never kwi-plastic. Once uyigala kwinto ebu-plastic, it interacts nala plastic and then it loses oba essential oil bayo. Secondly, xa uyifumana le essential oil, iglass yakhona it will be darker because it interacts nesibane, nto lento ilanga, then ilose oba essential oil bayo. So xa uyifumene ke uzifumane lento ebubhotilana, thina ke sisebenzise zethu singabantu bamayeza thina sizifumane ezi-dark, galela pha uzimixe ezi oils. Ungathi qaba apha kwipilo le xa ulalayo kwenzela uba uyirhogole kamnandi ulale. Omnye ke abantu banemali bafundileyo, they have ezanto kuthiwa zii-diffusers. Yayibona i-diffuser abanye ke bazawufumana izisprays. Ayispray is not easy ke uspray essential oil because ispray sifuna into noko enomthamo obonakalayo. Nazo i-essential oils ke mntana omhle, sithi kha ubaleke uye kule ndawo uzifumana kuyozifumana uzawubhala umntu aphezantsi, tata ubhele ndizifumana phi. Ukuba uya kwi-chemist elapho ngakuwe, asithi chemist yesintu, no, ifamasi. Uya kwifamasi le yamayeza esilungu ufike uthi ufuna essential oils, okanye uyaya kwezi grocery shops. I can tell ukuba zikhona ngoku esezinazo essential oils, i-cosmetic shops zikhona esezinazo essential oils, nezindawo zomasaja ke ziyazithengisa. However, xa ubhele eyothenga essential oil, we want to tell you uzawufika kukho i-rose oil ye-50 rand 20 ml,
kubekho another rose oil ye-190 20 ml. Uzibuza uba itheni umehluko ungaka kodwa ziyalingana. Izawubhalwa enye organic. Mntane mhle, asinaxesha la organic thina singabantu bamayeza. Ufuna essential oil qha uyoyigala kwi-pillowcase, awuzuyokwenza into complicated yomasaja abantu apha. Thathe ekhoyo enye uzawufika ichiphu kakhulu xa uthi yajonga kuthiwa infused oils. Thatha mntana omhle, especially if infuswe ne-oils oqonda uba ziyelelene. Nantso ke into ebesiyiphethe yokuthi amaphupha lana uwakhumbule ngokusebenzisa zona i-essential oil. Sizayiyeka ke ilale siyodibana ngolosithathu apho siphatha khona amachiza okunyanga camagu.